Kajan takor song tiniseng raba nanya nayo sini agent te kisek puri nai ingke besuk malman maya norok nai tongde tini jodi no seng ek ton se mal koma hakai sini hajira dai sini je income gari bara ni je income abas sini torok galak jodi seng 2 ton rok ma hakai sini hajira gari bara rok jotno torok nai norok nai tongde ang no gari sawang nayo ani gari drive norok nai di bahai matong kaham kaban no comment di sade kaham nai sung tahu thang lai kya norok nai di sini para rok bahai naithok da sitera da norok comment di sade awang kai sini para sini lama kai tahu sung totally ATM thang nai Bengko tangnai bengko tangi ke rangkari woi ke totally seng sini agent nogo tangnai norok nai tongde Dolok nai di sini para ta nai chojak no rok engkai an driving rok bahai salon ringya phone thang norok sadi rongo hanai ano engkai aw sini para mung kai dogo chudri te sini bazar sanjeti bazar khaimani a bazar ni mung kai bonika chomni apa sini bazar bonika chomni engkai sini bazar ni di bahai kha khai norok phaikena Awak kasih tibasai area ajaga kono wanjai tokon borok kere pura tiprasa mang nene di jaga na naik tuh nora engkai lama rok nene di lama kondisi nasib hamtaya abo bagan rok rapper bagan finally seng paiso pakya agent nora kaisa kotor agent bonono sabdilor brahmano agent bohonmano Engkai seng bini sopai kya bongka bini niso bagan kere bo bunyin dud payu te dud kalsung khai ke sit slamo bo kom kosto ya engkai bo khub kosto khaine borok bini capacity ke ek saptao 3 ton rani bini capacity tongo saptao 3 ton bo rimano mal ati he capacity kotor engkai bo ba ang malai ma hakai bo ani YouTube channel nogoi te contact ni bisinti contact go te update khaime bisinti te last pojonto bana hamjaka hamjang bisingtei bo bini malana bagai ano ihingka engkai tini seng paiso boijai bini ro malana bagai engkai bosu joti mal ka kaya norong sawano norok nai tongde taw seng bini mal joton sui tongo si ani machine capacity 100 kg ambai seng 100 kg khema suo engkai tabo sung sui gari load khane totally seng mal makha bini ro 2 ton si bisi tongo haifran gari bike galak khasang kai mangala khne ang 2 ton roti nakha mal engkai sengtabok thanglai sinai gesini kamrok jotona paibe kya Halo. Ya, engkau. Dolok no bahai matong kya rabal paimani blog video engkai gari sa kama bo belekani interesting nango nobor ship jemon sugo tongma hai norong ka bahai matong bai gari sa kama rok engkai tini ni je rabal paimani video blog no nupai kena
Engkai next video no jujun saja hangkai naino songakai no comment sade ngaka ang tobo phonognai ang jera ba paina ro ge sutabu nogo dige thangsnai an gari 2 ton tuijak hasam kai demono kai meya kha khayo kai mana na hai tangke daun asuk kerei dolok sung dotin nogo sopai kya ini dotin no marma paima kai ma tongo asuk time chalia dotin nogo sopai kya ha kalai asu akan dah kai anas dah deh ha sago kuning ya dah deh dah sini hah sini apa sini dah boleh hulko saya dalam saya dulu kayak belum sini lesu no oh hah oh